Курмак Ставрузу конулду кумра долай больницанын аулунда инфекция хасталыклары хим ески дудурмак бөлүмү биналарын араларында. Бен санерым они больницанын аулунда лазым улсун гөлө бир ер. Яны хер бир инсан варынча келсин, аласын, дуа этсин, салы ичин. Бу Ставрузу куймак ири айрылды дил бушына. Гагаузиянын шаны журналисти Анна Жекова Анадыр аны бу ерин бар кенди историясы. Августын 23-нде 1944 жылда бу ерде больницанын башчасында Мейвалыйында олду бир оолуш. 36-нчы танк бригаданын танкистлери көмдүлөр бурда кенди капазадан аңгылары кайбелдилер. Дүйүштө Комврачин 22-нде аксын. Бурда бул кручаны койдук. Мен санайм ки о неде бир дивеч кепсин акылына кетирчек аны биз кавиз биздин динибизден. Биз кавиз биздин севгибизден тебу ере. Аңга сечин не заманса дүшүндүм. Кумрадын Ай-Айли Эклисянын изметчиси протоиерей Федор Карабаджак нышанада аны хер бир больницада лазым болсун бөлө бир ер. Нерей хаста инсан яда унун сенселлери келип дубаларыны япсыннар. Үйүмүздө биздин Боро регионунда булар бирисе бул больницабыз түркүлөрдер хастания. Нереде бизде бар возможность. Дил сата алыштырма инсан ама бар возможность япма ийлик. Барда чей инсан келек больницанын капионуна келе. Да говорим, барда вар инсан хаста, барда вар дурер ставрос, круча дурер, адамын юрея имшер. Адам говорир, Христосун зимес симасын, да, вот символику распятия Христа, да бунар человека, скажем, настраивает на благое дело. Юнемлю ургулама ане варлав, гиличикте буставрузын янында бир клисичикте япма. Алена Терзи, Сергей Георгиев, Артем Топал, ГРТ Хабирлер.